Evet arkadaşlar, bugünkü avımız mantar avımız, görüyorsunuz bayağı bereketli geçti. Şurada bir canavar yatıyor, bakın. Şöyle Allah Allah Allah. Yani poşetler sığmadı. Artık şeylere koyduk. Ne derler ona? Ciketlerimizin içerisine. İbrahim hocam ve ben bugün çok bereketli bir avdan geliyoruz. Ya yerimiz belli. Gizlimiz saklımız yok. Görüyorsunuz buranın nere olduğunu, ince sulu herkes bilir. Dememe gerek yok. Yani. Evet. Ne demişti abimiz? Anlatmaya gerek yok.